follow that person. Make we still dey be, make we no dey do like winch. Na only winch dey get that mind. You understand? No be today we know say e marry Kokobiri. Na. Who marry Oyibo na Kokobiri? Who marry Daki na Kokobiri? As I say, no be Nigeria, all na Kokobiri. Oyibo Kokobiri no. Who don marry outside Nigeria? Na Kokobiri dem marry. So make we no dey criticize, dey talk down on people. If dem talk to una, wa kpai. At least, make we still dey respect ourselves. Yes, make we still dey respect ourselves. Make we still dey respect ourselves. Person go dey do happy day. Wa mo se wa mo lele. Na I got marry Kokobiri. Who no marry Kokobiri? Who no marry for Nigeria? As I say, even though na Oyibo, Kokobiri, yahi. You understand? Now this talk, now make a lot of women dey kpai in silence. Good evening, my lovely people. This talk, now make a lot of people dey kpai in silence. Anywhere you find your love, only dey give you joy. Take it. You understand? Take it. Please share this video for people to learn tonight. It's too much. Mama need here to. They, if una see where they talk about another thing, person I come out, if I talk about Bola, I go say, e dey swear Benin people. E dey swear Benin people. And we never to see ni wani. Bad behavior wey una dey behave, e pass who talk about Bola. Una understand? E pass who talk about Bola. Una dey behave like, oh, Beyonce. Beyonce. Imagine who no dey us mass. You go dey see who marry Kokobiri. Who born bastard go dey see who marry Kokobiri. Who give the pikin heart, you go dey see who marry Kokobiri. Wetin be una problem? There no problem wa? Make we dey celebrate one another as Edo people. Make we make Edo a better place. Make we make a Nigeria a better Nigeria. Make we no dey try to put sorrow. Na so dem still do am for Eketekia. No, we sun we dem we rowa. You understand? Na so dem still do am for our marriage. E no really make sense. You understand? E no really make sense. E no make sense. Now, on our marriage day, please share this video for people to learn. On our marriage day, that is how other countries give us name. Yes, now, on our marriage day, na so yare, yare, muso, ogo, osoru, ogo, baoni. I tell ya. Na God create Kokobiri. Kokobiri na Egbola dem get. Egbola na Egbola. Egbola no get tribe. Abi Egbola wuwa o vezedo. Egboli de do zedo a. Ima ego gi ma zedo tene. Abi Kokobiri, Zimbabwe o veze Zimbabwe, that different language. Ritoto. Oga for wa o we Zimbabwe language o ze abi we ya speak tongue. Don't tell me ma. Ọdọ uwe a uwe, eki ọghe Zimbabwe uwe a, egbe wọ mi. Eni no, ọghe ire do rie Latin, or, ọghe Zimbabwe rie Latin. Imagine ma, we are so heartless. Let's be honest. Ọghe ma do tu agbegbe gbe social media na. Eh? Ataya o, ọghe ma do su, ọ do too much gbe. E wan come too much for this social media. Na only who wan get this life. But if una still dey talk about Gbola, una go dey vex. Imagine person wey no dey husband house. You no dey husband house, ero wo dome, omo to tenaya pure. No more, no more, no show here, no more dash her pikin to person. Only no who about here. Wetin dem dey call am? No we, Efilo. Any that woman don shook me, shook me, shook me, shook me for this social media. I dey respect her for her old age, her old age, okay? Itege. Okwu oni ma kegbe oko me social media na. Eru de ya latia. Eru de ya latia, you know, if you when baby ka. You know, when that baby ka, she when they give children breast, say, "Come and see breast." She go see, come and come, they talk to me. Say me, they, I don't know as she said, they talk, say me do bola. Okwu oni ohu a, if you love me, who gwana? Yeah, yeah, what in USA? 'Cause if you let that video away, any can, a dark bono. Woman can say, if old woman do wetin go take insult am, you go insult am. Today, now, that, Rita dey do marriage, now she first carry that useless breast, so e no get meaning. When man never honor for their life. Breast, when e be say e no get meaning. Breast, wey, oh, my Vienna, don ye tu, oh, ye buru buru. Now she first dey come out, dey carry another man matter for her head. Eh? Eh? Very yeye woman. That woman don find me for this social media. Find me, find me, find me, find me. Kemi agwe gwan e video na kemi gwa celebrate chete do. Or when you we saga me saga na gbo ngwa gbo. E de de dan. Eh? That woman, very old, useless woman na tie na filo. Useless filo. No jobi. No jobi, ya. No jobi, no gbaro that woman pop here. You understand? That de de dan. E don tey no woni kesu lo me magbon. She don dey find me. Anytime, anything my matter your come, na she first dey carry that thing. Onye boo. Imagine as she old reach. She come reach almost 50 years, or 50 something years, or maybe come and buy. Now she dey see who dey do kokobiri. That yeye woman won't tell me say she no dey do vaga. Make she come swear say she no dey do vaga. At least, Erita we mo pa yo, wa we ya mu. Ogwe to agbe. I be say I no reply that woman, but no be my case I can't reply you. When I am, I might reply well. Ogwe to agbe, they dey down. They dey down. I dey no suppose no sweet here to coco. Why suppose no sweet here no? Make they join Benin people together. Quarrel dey dey. Now una suppose can come out, come dey advise, advise. Yes, now. Wait, me I put my lipstick. Me I go and say, women when suppose they come out, they advise upcoming children like us. We when you never still to grow. Now she dey put fire out of hatred, out of hatred. When she go dey come out, come dey talk to me anytime, any day. Eh? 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 I beg make we happy for Rita today. Make she not use her own spoil our own. If I fall like baby, I take 10,000, 80,000 kopisi. Un tan orokwo. Are de ni yoga gboda fiya wa ni ni ama gi ego water. She go see the few get respect. I do not get respect. Why worry I? I beg if you new hook up today na celebration. Hook up, inbox me. This old cargo, useless woman, useless fool. I'm a rovio. My advice, if I not talk to her now, I have a quick beg one. She deserve to curse. Very stupid woman. Anytime she hear my matter, she must ogun ogbo filo. Ogun ogbo e. Wa gbe o. Wa gbe o filo. E filo. Worry anya, they that kopisi. If I never talk to you about this for your mind, you say I dey fear you for your mind, oh. I dey fear you. Idiots. Wait, me I put am well. Wetin dey worry the speaker? Wait. I no know wetin dey worry the speaker. Efi no Serita, you see to egbe tete ta. Congratulations. Ọgị ma rego ko piri ọma ma rego piri se amen. Okpia okpia amure se amen. Congratulations. Queen Rita Ayemiomo. Please share the video. Let us celebrate them together. Huh? Congratulations. Congratulations to Rita Ayemiomo. Congratulations to Sarah Tiva. Let us celebrate them. Celebration will never lack in your home. Congratulations. May your marriage be permanent. No weapon fashioned against your marriage shall prosper. All the evil eyes, the no evil eyes shall blind. Oh, okay, battery no charge. Battery no charge. I no charge am. Oh, I don't know why I no charge this thing. On your body now your temple. Oh, no. So when they, oh, oh, congratulations to Sarah Tiva. Congratulations to Queen Rita. Congratulations. Benin people, make una no dey saga people on their celebration day. It's a bad behavior to you people. Let them celebrate their day in peace. Stop it, enough is enough. Benin people, stop destroying people happiness. No matter the saga, let them enjoy their special day. Stop bringing disgrace to Edo people. Enough is enough. Edo Kingdom is against it. We are against it in Edo Kingdom. If people offend you, let them celebrate in peace. You can saga them after the celebration. Let us put stop to people, for those that is destroying people happiness. Okay. Me a kule di osong. Mo le di osong yo. Enough is enough. Ale bebe ta. Oh. Osa erume o. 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 O erume o. Congratulations, congratulations. Uwa wana me. Show mercy to whom you wish to show. He said you will favor those you wish to favor. Una hear am? When it was accounted to him as righteousness. No matter what the people might say about the person, Oh. Una hear am? It's the grace of God in my life. Osa we me o. Osa erume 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 o. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. It all becomes joy. James, I Congratulations to Rita. Congratulations. Make we dey celebrate people wey dey celebrate. I suppose the social media catch fire for celebration. But oh, I dey take time well here.